Birde bay alı sapardan üyge kaytar jolunda baykamay en jaksı görötün torsuğun tüsürüp alat. Torsuğun nağız bir tuma belgülü şeber jasağın eken. Ha, mınanın hädemisin qara. Ha, ılgaydan jatır. Ä kaldırşe ornında jatadır. Jaqında seni kojayının alıp keter. Kabaya, kap mınav, jıllar boyu saktağın, en jaksı görötün torsuğundu joğaltkanımdı karış. Kayda joğalttım eken, he? Jolda keli jatkanımda tüsürüp algan şıgar. Endi onu tabu kayda. Ey, en bağalı zatımdı joğaltkanımda, ey ahmak basım. Assalam, ağalekem, bayeke. Au, bayeke. Неге көңіліңіз жоқ? Ой, бүгін анау бір жақсы көретін торсығымды жоғалтып алдым. Соны қимай отырым. Жылдар бойы ұстап жүріп, аяқ астынан жоғалтқанымды қараш. Абыржыма байеке, одан да мына шайыңнан құйып жіберші. Менің бір сиқырлы кесем бар. Соған шай құйып ішсем, жоғалтқан затын қайда екенін көріп тұрам. Ay, kalay, torsuğun körnüme. Mine, torsuğun avuz sırtında ana bir eski balbaldın kasında jatır ekin. Ya, dəl qazır barsan birden tavıp alasın. Ey, mına aldardın kesesi şınımen sıyqırlı bolıp şıktı mey? Ertengine aldar gösenin sıyqırlı kesesi var ekin. Және ол кез келген жоғалған нәрсені табалады деген сөз бүкіл жұртқа тарайды. Әй, алдар көші! Әй, анау кесенді алып үйге жүрші. Баптап шай берейін. Анау бір тоқтымды жоғалтып алып. Ой, оларды қайтесін. Одан да маған көмектеш, алдар. Бұл уақытта хан ордасында адам айтқысыз айғай-шу болып жатқан еді. Атасы Шыңғыс ханнан қалған ханның асыл Зүбәржат тасы жоғалған екен. Оңбаған ақымақтар, үңшен ақымақтар, Зүбәржатымды қайда жоғалттыңдар, үңшен ақымақ немелер. Хан ием, мына менің алдар деген бір көршімнің сыйқырлы кесесі бар. Оған құйып шай ішсе, Зүбәржатыңыздың қайда екенін бірден біліп, айтып береді. Дереу алдыма келіңдер оны. Мен алдардың кез келгенді алдап кететін әдеті бар екенін бұрыннан естуші едім. Сондықтан таң атқанша Зүбәржатымды тауып бермесе, басын шауып тастайтынымды ескертіңдер. Ай, пырмай. Кесем сиқырлы деп, несіне аузыма келгенімді айтып сандырақтадым кедім. Енді оның Зүбәржатын қайдан табам? Өз басыма бәлетлеп, құрдым. Қашайын десем, жан жақтан аңдып қаралдап отыр. Ақымақ басыма, нем бар? Менің кесесі шынымен сиқырлы ма? Олай болса, Зүбәржатты біздің ұрлағанымызды біліп қояды. Менімше бәрін алдын ала біліп отыр. Таңның атқанын күтіп, ханға бәрін баяндайтын болды. Амалын табу керек. Жарық дүние, қош бол. Қазір таң атады. Мына иттер басымды да шауып тастайды. Кешіре көр бізді алдар көсе. Кешірші алдар. Алдар бізді кешіре көр. Ниет қылма бізді алдар көсе. Алдар біз алайық деп емес. Енді бізді құртады ғой алдар. Кешірші алдар. Ақымақ болдым. Мына Зүбәржатты сен ал. Мына біз түлін түртіп оны несіне ұрладық. Қалағанымды жасаймын. Алшы алдар. Кешірші дек. Аллаға мың шүкір. Солайды. Ханға сендер туралы бәрін айтқым келіп отыр едім. Бірақ мынау
bastarıңды iyip özlerin gelgendikten ıstap bilmeyek koyayın sendirde. Yendik әрі ұрламайтын болыңдар. Әрине, бұл жақсылығыңды ұмытпаймыз алды. Ұмытпаймын, жақсылығыңды өлшем ұмытпаймын. Ние, қайдан тауып алдың? Мынау тағыңыздың артына домалап түсіп кетіпті. Алдар көшеге тезірек құрмет көрсетіңдер. Оған қоса өзі арқалап әкететіндей алтын беріңдер. Алдар көші алтынын арқалап әрінгелі жатса, ханның малайлары да келіп, тағы да арба толы алтын беріпті. Ал алдар болса, жалғанда жалпағынан басып жүре береді. Хәл, қош бол, кешен менің көп жақсылық жасап едім. Бірақ енді әр нәрсеніңді шегі бар. Азды қанағат қылмасаң, көптен құрғаласың деген. Сорлы басым, әй, сорлы басым, енді қайттым, әй, мұны ең сиқырлы кесем сынық балды, әй, сорлы басым, әй, қайттым. Мен алдармын, алдармын, жәрменкеге барғанмын, түрлі-түрлі ғажабын көріп келем базардың.